izwe lethu ma-Afrika lo uthetha ngo-Anda Gcobo oyi-councillor ye-PAC kwiBuffalo City Municipality. Ndifuna nje ukhe ndinihluvise ndinikrobise kwiimeko zeBuffalo City, ii-challenges esinazo kwiBuffalo City. Ma-Afrika ii-challenges esinayo kwiBuffalo City okokuqala i-administration ephuwa endinothi yenziwa ngebomi kuba abantu abaqeshweyo kweza position kuqeshwe abantu abangenazo ii-qualifications zale nto bayenzayo. Kuba sizosoloko sihlala sine-irregular expenditures. Kodwa singumasipala obekade ene-record eli-clean. Kunengxaki ye-incorrect billing. Isystem esetyenziswa ngumasipala weBuffalo City ayosystem encedisana nabantu, endaweni nokuyabacinezela. Baninzi abantu abonzakaleyo ngale incorrect billing bebhatala amatyala abangawaziyo. Abanye yabagulisa loo nto apha eBhisho. Baninzi abantu abagulele ile nto le-incorrect billing, but akho nto sincedisana ngayo. Vote wisely ma-Afrika. Ipeyini kuthi thina zikhansela kumbe ze-opposition parties ngoba if siyazireyisa iintoni isiphathisa zona sibethwe ngemajority. Xa kuthiwe akuviwana kuzawuya evotini sawubethwa imajority. If nisafuna uhlala kule meko ma-Afrika, mna ndiyanisizela zikhupheni kule meko. It's not that niyafuna man, qha ziintliziyo zenu nizibeke kwiindawo ezirongo. Bekufana ndise-left intliziyo nina nizibeke right. Niyayazi isithwakumbe se-water world ne-swimming pool yasemdantsane kwathu. Kunini la swimming pool yakhiwa ngo-2012 yabekelwa imali eyi-22 million, yabekelwa nonyaka ezawuphela ngayo. Yagqithisa kulo nyaka uba isakhiwa nangoku la swimming pool. Ngokomthetho xa izawugqitha funeka uphinde kwenziwe ii-tenders, kuthendarisho okokutsha kwenziwe yonke laa nto beyenziwe ekuqaleni, but ngoku akwenziwa loo nto, siyaqhubekeka. Abasebenzi beBuffalo City baresign emisebenzini bayibona imali ityiwa kweli cala bayozikhelela laa mali. SIU ke yayi-investigate le nto yeza nangaphakathi wathi ogqiba iinkokheli ze-ANC zala Buffalo City azezanayo ezi findings ze-SIU kuthi si-councillors. Why? Zombini ne-swimming pool kubekho le kuthiwa water world nayo same thing. Kuthiwa ishota only 95% bayigqitywe. Yiya ku-water world mane uyofika kunjeya ngowokuqalo. Andazi ke ngoku uba andikawukroba ndifuna uqoka. Sinento yakwa-disaster. Ii-disaster ziqunqa zibuyelela apha eBuffalo City. Zichitha imizi yabantu, wena Monti, wena Mdantsane, wena Qonce. Imoshile eMdantsane. Kwagqobhoka neerufu zabantu eMkamaphahla. Andifane ndiveke into yokubana kwezi sasizinikiwe amagama abantu bancedwa nto. Bakhona apha kweli cala lethu laseQonce azange ndibonele uncedo olukhoyo. Kudala belila kwiiofisi ze-PAC yiminyaka besizapha. Ndithetha ngezilali ndizazibala, iBhalasi, Sikhoba, uTyutyu, izinyoka. Kungene phakathi kwezo lali, kungene uNonibe, kungene iPirimission, kungene neDimbaza. Koko zabotyoka izinto zeDimbaza zange zilungiswe. Imali iBuffalo City ikhona yokuyenza laa nto, but kujongwa ezinye izinto, kuxatyiswa ezinye izinto. Abantu bahlala emvuleni, bahlala emoyeni, bahlala elangeni. Sithethile ke ne-Department of Human Settlement. Yangathi asithethanga, yavala indlebe, sabhala ileta azaphendulwa, sabhatala no-city manager akaphendulwa. Yenziwa ngebomi into yeBuffalo City, into yokubana abantu bangancedakali. I-irregular expenditure. Wawayiva phi i-irregular expenditure eyi-10.2 million, 10.2 billion. I think u-2024-25 yi-1.4 billion if ndibala kakuhle. Yini le billion? Yintoni le nto? Kutheni abantu kungakhe kusive kuthiwa basiwe ematyaleni bagxothwa?
It is only now talk bakudala sikhala ngalento. And I'm told into yobana sebekhona abasuspendiweyo abantu abarhaneleka kulento. Emveni kweminyaka emingaphi? From 2012 siku-2026 kuphela yena ngoku we are only left with 5 months khona kususpendwa abantu ngoba kulungisele bengathi abazobagxotha. Funeka bengathi bazabagxotha nivote nithi hayi i-ANC iqhuba kakuhle. No, ayikho londo. Ngeke udala bathathe action abantu. Udala bexelelwa nangu-AG Auditor General ibe ngathi abevanga. Votani ngenantsika nge-4 kaNovember nivote wisely. PAC ikhona, we are ready to take this municipality kunye nani izwe lethu.